Am funud I ddau a gyda chlec enfawr. Fe syrthiodd y cawr 450 oedredfeddi i'r llawr. A dyma ddiwedd y Goliath sydd wedi bod yma ers dros 100 mlynedd. Roedd na dyrfa fawr wedi dod yma I weld ei gwymp. Bydd yn od o'n bydd. Ddim byd yna. Oedd y glec yn ofnadwy? Oedd. Dipyn o sioc. A nes I deimlo fyd. Kevin, be amdano chi? Mae'n reit bittersweet, really, tydi. Mae wedi bod yn iconic landmark yn Sir Fôn ers dros 100 mlynedd, a mae wedi mynd o'n. Geraint Williams o Aberffraw gafodd yr anrhydedd o bwyso'r botwm I danio'r ffrwydron, ar ôl ennill raffl lles a'r NLI. Roedd o'n dipyn o brofiad. Fi wedi gwneud un o ddau bethau yn y mywyd, ond wyddoch chi be, oedd hwnna'n ffantastig, deud y gwir. Ie, oedd o'n mewn slow motion am dipyn doedd, a wedyn bob dim yn symud ymlaen, a pen hitiodd y simna y llawr, oeddech chi'n deimlo fe I gyd o dan eich traed yn tydach. Cyn iddo gau yn 2009, roedd gwaith Ynys Môn yn cyflogi cannoedd o bobl, ac wedi cynhyrchu bron I 150 o filoedd o dinelli o'r metel. Roedd cynweithwyr yno heddiw I weld cae pennod yn hanes Caergybi. Deud y gwir, mae wedi gwneud I waith, tydi. Ond dan byd o sefyll fan ar wan, ac oedd well cael gwarad yna fo, a gobeithio adeiladu rhywbeth geith gwaith i'r ynys, de. Mae'n ddiwedd cyfnod yma heddiw, ond mae'n dechrau ar gyfnod newydd heddiw hefyd. Mae pobl leol yn gobeithio y daw'r safle tu ôl mi unwaith eto yn bwysig iawn I economi'r ardal yma yn y dyfodol. Da ni'n ynys o fusnesau bach, wedyn mae yna gyfle, da ni'n gobeithio, iddyn nhw fanteisio ar eilla busnesau mawr sy'n dod i'r safle, yn ogystal y cyfleoedd eilla iddyn nhw datblygu ar y safle mewn unedau newydd eilla sy'n cael ei datblygu yna. Wedyn, dyna di gobaith fydd yr economi'n tyfu ac yn naturiol fydd hynna'n dod â mwy o bres I aros yn yr ardal yma. Cae pennod felly ar ran o hanes diwydiannol Ynys Môn, a gobaith o ogor y clawr ar bennod newydd ar safle fu mor bwysig I economi'r gogledd.